minung nak i sang deuh i sermi vanmi an si zongah, kanmah kan si zongah, apostle te an si zongah, vanmi an si zongah, nan sin ah kan rak chim cangmi velngeihnak thawngṭha he i ralchanh in thawngṭha dang a chimmi paohpaoh cu va chiat hna seh, tiah Paul nih a ti. Pathian minung hna, Paul bia hi a kha a chiahru ngaimi a lo. Paul nih a hmanmi bia vialte lakah ai dawh lo cemmi, ngaih awk i a har cemmi cu va thi hna seh, va pul hna seh ti khi si, va chiat hna seh ti khi si. Nihin ah hin Paul hi kan ram ah ra selaw phungchim a ting lai tiah ka ruat lo. Phungchim a ting lo hrimhrim, a tin lai lonak a ruang cu kan Khrihfabu tampi pulpit cungah dir selaw kan zumh ning le kan kalpi ning hi zumhnak plus tuahsernak, zumhnak le tuahsernak fonh in a kalmi kan si caah chiatser dih dingmi hruaitu pastor lawngte kan si lai caah pastor te le Khrihfabu nih hin Paul hi kan ram ah ra selaw pulpit kan pe lai tiah ka ruat lo. Paul nih cu cawnpiaktu hmaan lo pawl vialte cu kanmah apostle pawl kan si zongah, Jesuh nih a thlahmi apostle pawl kan si zongah, cun van i ummi vanmi an si zongah, Mary sin i thawngṭha phortu hna, Jehovah Pathian nih thawngṭha phortu a hmanmi hna vanmi an si zongah, anmah nih zumhnak thawng lawnglawng in thiamcoter co cu, thiamcoter kan si cu a hmaan lo tiah an ti. Na tuah ve hau, nai zuam ve hau tiah tuahsernak thawngṭha an chim a si siah cun cu vialte a chimtu hna cu chiatserh si ko hna seh tiah ti. Zeiruang dah chiatserh timi biafang a hman tiah cun chiatserh a hmannak a ruang cu mipi lungmawng pawl kha a sian her tuk caah khan si. A lungmawng pawl kha a sian herh tuk caah a si. James nih a timi cu minung tam tuk hi saya ṭuan hlah aw law ti. Saya nan ṭuan a si siah cun saya a ṭuanmi paohpaoh cu mi sawsawh nakin fungfak deuh tuk nan si lai tiah a ti. Saya, saya ti va uar tuk hlah u. Saya te hi fung tam deuh tuk ding na nan si lai cu tiah James nih ṭha tein ralrinnak cawnpiaktu saya te hi a kan pek. Nina vawleicung a sual cemmi thil pathum i ka chiahmi cu sibawi thuthu, sibawi sual, sibawi mizaw cung i dawtnak a ngei lomi an sual bak ka ti. Minung hi lente an i chelh. Hi an takpum hi thiamcawnnak ah hmangmi sibawi te tampi an um. Satan a ngei bak lomi, mizaw cung i dawtnak a ngei bak lomi sibawi an sual bak ka ti. A sual bak rihmi, sual vialte a sual ka chiahmi cu cawng saya, Satan a ngei bak lomi, siangngakchia cachim a huam lomi, a tha thu bakmi, a chimhmi bata a thiam lomi, zan i timhlamnak a ngei lomi cachimtu hi dah ram hrawktu bak an si ka ti. Sibawi te zong Satan an ngeih lo ahcun mithattu an si. Cawng saya te zong Satan dawtnak an ngeih lo si ahcun ram muihtertu, mino ṭhaṭha an mit a hup dihtu hi cawng saya ṭhalo an si. Cu pahnihnak nakin a sual deuh rihmi cu Pathian biatak a pem ṭung lo i pulpit ah a dir pengmi thawngṭha chimtu hi a maih taktakmi kan si. Sibawi te hi mi an nunnak an va hrawh khawhmi cu caan tawi te chung lawng si. Saya te nih mi nunnak an hrawh khawhmi cu an chan chung te lawng lawng si. Pastor le evangelist nih minung nunnak kan hrawhmi cu zungzal hacang rialnak hmun ah mi a thlatu kan si. Ralrin awk ah tlak bakmi cu pulpit cung a dirmi Pathian bia kau i Pathian bia chimmi hna hi Pathian bia a kal ning tein ka chim maw, Bawipa nih a ti ning si maw te i check bak lo i mah theory a hlan i mifim mi hna thluak le ruahnak menmen i Pathian bia chimmi hi ṭih a nung bakmi, fung tam cem i tuk hnga dingmi cu kan si. Cucaah cun Paul nih mipi lungmawng pawl kha a dawt tuk hna i lungmawng pawl kilvennak ah khan hi cawnpiaktu hmaan lo pawl hi va pul hmasa hna selaw, va thi hmasa hna selaw, cu hnu ah cun lungmawng pawl hi Pathian biatak an thei lai tinak caah cawnpiaktu hmaan lo pawl thiamcoternak cu Thiamcoter kan si khawh nakhnga ding caah tuahnak ai tel ve, nawlbia zulhnak ai tel ve, thil ṭha tuah ai tel ve a timi hna kha chiat a sarh hna ti hi tuzan ah a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Pathian minung hna hi kan mui ai hmu lo i ralṭha tuk i mui hmuh lo le cangka tein a ralṭha tuk ti zong nan ka ti lai ti ka phang i kan mui hmu selaw hinak hin biatak deuh in au zong kau men hnga i Pathian minung hna ka sian a herh bak ve. Pathian hmaika Pathian bia na chim ah hin Pathian duhnak si maw a bia kal ning si maw ti hi na zoh in ralrin ten na chim ve maw ti hi thawngṭha chimtu vialte hna thazaang pek kan duhmi hna a si.